Nous terminons notre balade à quelques kilomètres de Paris dans les Yvelines. C'est au Mureau que Robert, orthophoniste depuis plus de 40 ans, a installé son bureau. Il accompagne tous les jours ses petits patients ayant des difficultés de langage ou d'apprentissage. Oui. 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 Bravo. Ouais, c'est super ça, bravo hein. Et depuis 2 ans, il a comme assistant Twist, un labrador devenu un véritable atout dans ses séances avec les enfants. Mais salut, mais c'est Twist. Bah ouais. Mais il est trop sympa. Ouais, très gentil. Je vois qu'il y a des jeux partout. Oui, des livres, des jeux. C'est l'endroit où on fait des activités avec les enfants, favoriser la relation entre l'adulte et l'enfant. Et Twist, il intervient quand? Eh bien, il permet à l'enfant d'entendre la parole de l'adulte. C'est lui le médiateur. C'est-à-dire que l'enfant a une relation vers l'animal, Ouais. et l'animal a une relation avec moi, et par transitivité, l'enfant a une relation avec moi. Ah, fait le lien. Hein. Exactement. Ils prennent la photo. Oui, s'ils prennent la photo, ils nous prennent en vidéo. Explique-nous, comment ça se fait que tu t'es dit, si j'amenais dans mon cabinet un chien Alors, pour voilà. justement aider les enfants à s'exprimer? Après l'an 2000, est apparu un nouveau type de pathologie que j'avais pas vu avant, qu'on appelle trouble du spectre autistique. C'est-à-dire c'est des enfants qui ont du mal à entrer en relation avec leur environnement et donc à faire des apprentissages de langage. J'ai eu de plus en plus d'enfants comme ça. Et un jour, je suis tombé sur un article d'un pédopsychiatre américain, Boris Levinson, qui avait un jour oublié son chien. L'enfant, il s'est mis à relationner avec la présence du chien. Et là, il s'est dit, il y a quelque chose qui se passe qui est extraordinaire. Et il a renouvelé l'opération. Et c'est comme ça qu'est née la médiation animale. D'accord. Voilà. Et donc toi, tu t'es dit, bah pourquoi Pourquoi pas je moi n'essaierai pas? Voilà. Alors j'aime les chiens. J'ai eu un autre labrador avant celui-là, mais j'avais jamais pensé l'utiliser dans le travail. Il a été éduqué, je l'ai socialisé avec d'autres chiens. Je suis allé dans un club canin. J'ai appris quelques ordres. Il y a des enfants qui ont peur. Oui, il y a des enfants qui ont peur. Donc j'ai 2 jours de consultation par semaine où il est pas là. Est-ce que tu as vu des enfants où vraiment leur comportement a complètement changé? Ah oui. Cette année, en septembre, j'ai reçu un petit garçon de 4 ans qui n'avait pas de langage et de gros troubles du comportement. Ah oui? Oui. Et... À 4 ans, il parlait pas du tout? Oui. Et à ce premier rendez-vous, j'ai ouvert la porte, il est rentré avec sa maman et il s'est dirigé spontanément vers le chien. Il a dit « Bonjour, je m'appelle Ayem ». Si. Et la maman, elle a fondu en larmes parce qu'elle oui, elle avait jamais entendu parler. Quoi. Oh, mais c'est incroyable. Oui, c'est incroyable, c'est miraculeux. On va lui lancer la balle. 1, 2, 3. Non, ça c'est... Va chercher! Robert a maintenant rendez-vous avec Iliane, 4 ans, présentant des troubles du spectre autistique. Tu l'aimes beaucoup, le chien? Ah oui, ça s'appelle Twist. Comment on lui fait un câlin? Mais je le caresse. Et D'accord. je lui donne des C'est ton copain? Tu l'aimes beaucoup? Oui. Est-ce qu'on lui lance la balle ou pas à Twist? Oui. Oui? Ah oui. Va chercher. Voilà, Bravo. c'est bien. Quels sont les jeux que tu proposes aux enfants avec Twist? Parce que là, j'ai vu qu'on lance la balle. Alors, on lui demande des petits ordres, comme par exemple s'asseoir, se coucher, donner la patte, l'autre patte. Voilà. Et il y a surtout un rapport relationnel, physique. C'est caresser le chien, sentir sa chaleur. En fait, l'enfant, il est satisfait d'avoir obtenu gain de cause dans sa demande. Ouais. Donc, il a donné un ordre et le chien l'a entendu. Et donc, il se sent fort. Ça lui donne confiance. Ouais, Voilà. c'est ça. Voilà. T'as fini? Ah bon? Alors, je remarque il se focalise sur ce qu'il doit faire, ce que tu lui demandes, mais tout de suite, il change. Oui, hein. voilà, C'est très, c'est ça. très rapide, Voilà, en fait. oui. C'est ce qu'on appelle une attitude labile. Et la labilité, c'est la particularité des enfants à pas se concentrer sur une activité. Mais quand même, il arrive. oui, Parce que quand on mais lui il demande, a fait il beaucoup le de fait. progrès entre le début et maintenant. Hein. On peut demander à ses parents. Ah bah oui, oui.
Donc vous êtes les parents d'Iliane. Est-ce que vous avez vu votre enfant progresser, changer même? Carrément, directement. Il adore venir voir Dr Chicha, mais le chien le motive encore plus. Il demande tout le temps après Twist. À chaque fois qu'il sait qu'il a rendez-vous, parce qu'à chaque fois on lui annonce, et ben la première chose qu'il demande, c'est est-ce qu'il y aura Twist? Ah ouais. Donc c'est source de motivation pour lui. C'est ça. Et de thérapie. Donc là, c'est des séances tous les combien que vous faites? 1 fois par semaine. Il est plus patient, il écoute beaucoup plus. Bon, il a encore des moments un peu compliqués, mais c'est vrai qu'on est agréablement surpris. On ne pensait pas qu'en si façon, il peu m'avait de fait temps, vivre. en 2 mois, Ouais. Iliane allait changer aussi vite. Ah, c'est incroyable. On voit que ça se passe super Ça bien. se passe Et c'est que le début. hyper bien. Ouais, c'est que le début parce qu'il va continuer encore. Un orchestre. Allez. Bravo, c'est bien. Oh, bravo, très bien. Ça, c'est un gros câlin, ça. Hein.